Bang, jika melihat bangkai kapal ini di dalam laut, jangan mendekat. Astaga, kapal apaan itu bang? Serem sekali. Wuih. Tapi sebelum lanjut, jika kamu suka sekali hewan, kucing lucu dan imut ini, jangan lupa like dan subscribe dulu ya. Dan coba komen, emoji hati sebanyak-banyaknya. Jadi, ada sebuah video viral yang memperlihatkan deretan bangkai kapal di dasar lautan yang memicu rasa penasaran banyak orang. Lokasi ini diyakini menyimpan cerita mistis, karena beberapa kapal dikabarkan tenggelam tanpa sebab yang jelas. Aura misterius dari pemandangan tersebut membuat banyak orang bertanya-tanya, apakah benar ada kekuatan gaib di balik tempat ini? Jadi,